Mus fiv yeem dab tsis noj yeem dab ho yuav noj yus. Qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas tej zaum peb Hmoob cov coob qee leej qee tus ho twb yeej ntsib kiag los lawm thiab, tiam sis qee leej qee tus ho tsis tau paub thiab tsis tau ntsib tsis tau hnov dua yom. Kuj yog qhov xwm txheej uas txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Kuv yuav muab tham raws li tus phooj ywg muab tham rau kuv es kuv muab tham rau saum huab saum cua, kuj tsis yog kuv tus kheej kiag thiab, tiam sis kuj yog kuv dab neeg tub yaj sab tus phooj ywg. Peb Hmoob mas tsis hais nyob rau qhov twg, thaum muaj ib qho nyuaj siab lossis thaum yus ho xav tau ib qho dab tsi mas yus tsuas yog xav ntsoov rau qhov txoj kev li kev cai, ces fiv yeem kom uas tej niam tej txiv tej pog tej yawg los pab yus, thaum tau lawm ces mam li pauj. Muaj qee leej qee tus hais tias yog tsis tau ces kuj tsis pauj. Muaj qee leej qee tus fiv mas kuj hais tias txawm tau thiab tsis tau los thov kom los pab es mam li pauj. Txoj kev cia siab thiab qhov yus xav ces yus ua raws li yus qhov yus xav thiab qhov yus cia siab yom. Coob leej coob tus kuj yog ua dhau mus mus los los tsis hais fiv yeem pab muaj mob muaj nkeeg, fiv yeem pab tej tsiaj tej txhu, fiv yeem pab yus tus kheej thaum muaj txhawj muaj ntshai, thaum yus xav tau dab tsi. Coob leej coob tus yeej fiv dhau mus los kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi, kuj tsis muaj qhov txaus ntshai. Yog koj tsis pauj no ces txawm muaj mob rau yus xwb, txawm los ua vij ua sw rau yus xwb, yog koj pauj ces kuj tag. Tiam sis nyob rau tus phooj ywg no mas nws kuj hais li no na, mus fiv yeem tag pauj tag los kuj tsis dim li thiab, tsis noj yeem ho yuav noj yus li thiab no na. Mas qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus tus phooj ywg nyob rau Phoo Xab Vam na. Tej zaum peb Hmoob cov nyob deb nyob ze, tej zaum ib txhia kuj yeej paub zoo lawm cov nyob ze, tiam sis cov nyob deb qee leej qee tus nej kuj ho tsis tau paub thiab, kuv muab tham rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog, nej ho npaj lub siab los mloog thiab yom. Thaum pib mus rau thaum xaus seb yog vim li cas tus phooj ywg no mas nyob rau Phoo Xab Vam no mas, Phoo Xab Vam no mas tsis hais cov nyob deb nyob ze ob caj ob ncig nyiam nyiam tuaj mus khawb kub tas zog li na. Txoj kev khawb kub no mas vim rau qhov yog txoj kev tau nyiaj tau txiaj ces sawv daws txhua leej txhua tus, tus tuaj mus khawb uas av txhub tuag li cas los yeej muaj, tus tuaj khawb ho muaj teeb meem li cas los yeej muaj. Xws li sawv daws twb ho yeej pom uas cov tuaj khawb es rau roob kub es cia li tuag pob txha lwj tag rau ntawd los yeej muaj yom. Mas xwm txheej kuj yog ntau kawg nkaus nyob rau ntawm qhov uas peb Hmoob tuaj mus khawb kub nyob rau uas Phoo Xab Vam xeev Xias Khuam no na. Mas kuj yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus. Npaum li ntawd los peb Hmoob vim txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj tsis muaj chaw khwv lwm yam tuaj mus, tus tsis tau los kuj tsis tau, tus tau los kuj ho yog ua neej zoo mus lawm ib nyuag kauj ruam li peb Hmoob pheej hais thiab. Ces nyob li tus phooj ywg no nws kuj yog mus khawb kub nyob rau uas Phu Heb li uas sawv daws yeej hnov hnov lawm thiab yom. Mas txoj kev khawb kub no ces tsis hais nyob deb nyob ze tuaj mus ces nom thiab tswv tsis pub mus khawb los ho yuav tuaj mus nyiag tuaj mus khawb, tuaj mus ces yuav fiv yeem pov, fiv yeem tiv thaiv kom nom tswv los txhob pom txhob ntes tau yus. Tsis tas li ntawd xwb tuaj mus ho fiv yeem kom mus khawb tau ncaj qhov muaj qhov tau ntau, fiv yeem pab kom av txhob pob los txhub thiab. Vim rau qhov muaj xwm txheej ntau tsav ntau yam dhau los mus, av txhub los tuaj mus khawb, tej nom tej tswv ho tsis pub khawb tuaj mus nom tswv ntes tau los ho yuav poob nyiaj poob txiaj thiab. Npaum li ntawd los vim yog txoj kev khwv noj khwv haus ces tso tsis tau tseg li thiab, ces tus twg los tus mas xiam pliam tuaj mus khawb kom ua seb puas zoo li luag lwm leej lwm tus thiab no na. Qhov loj ces yeej yog muab yus txoj sia mus tiv thaiv xwb. Ces tus phooj ywg no nws thiaj li tuaj mus khawb rau ntawm Phu Heb uas ntawd. Ces nws tuaj mus txog ntawd ces nws kuj xav txoj kev cia siab ntawm nws tus kheej hais tias xav fiv lub yeem kom tej niam tej txiv tej pog tej yawg los pab pov fwm pov yawm, ib qho kom av txhob pob los txhub nws thiab no na, ib qho los nws mus khawb kom uas ncaj txoj xaim kub ncaj rau qhov uas kom muaj thiab. Ces nws txawm cia li tau fiv lub yeem kom pab pov fwm pov yawm nws thiab kom nws cia li mus khawb kiag tau es kom muaj rau qhov lub qhov ntawd ces yeej paub me ntsis. Tej roob no mas yog tej zaum txhua leej txhua tus uas nej cov twb ho tuaj mus khawb khawb lawm los nej ho yeej paub zoo tshaj lawm thiab. Ho dua li cov tsis tau tuaj mus los tej zaum nej yeej hnov hnov lawm thiab. Ces nws kuj tau fiv lub yeem hais tias kom mus ces kom khawb tau kiag xwb ntag, kom mus ncaj kiag rau qhov muaj xwb ntag. thiab kom ho pab pov hwm pov yawm kom txhob muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws. Ces thaum tau los lawm ces nws mam li ua pauj ntag, tuaj yeem pauj ntag, ib lub me yeem ntag, ib tug me npua ib tsum mov ntag no na. Ces kuj tau mus thov thiab tau mus fiv li ntawd, ces nws kuj mus fiv tag nrho li ntawd xwb na. Raws li tus phooj ywg no hais, ces nws fiv tag nrho xwb ces nws txawm tab tom ua fiv kiag tau xwb ces nws txawm mus xyuas kiag tau xwb lauj. Ces paub tias muaj vim nws tib leeg thiab mus xyuas xwb, ces nws fiv kiag yeem tag nrho xwb ces nws txawm xyuas muaj ces nws txawm tig loo rov qab los tsev lawm vim txoj kev mus khawb kub no mas cov neeg yeej tuaj mus coob heev ces nyias mas yeej khawb nyias rau ub rau no li. Ces yeej xiam pliam tsis hais nruab hnub hmo ntuj nyiag txoj kev tuaj mus khawb xwb yom. Ces tuaj mus fiv yeem tag nrho xyuas kiag zoo nkaus muaj lawm thiab no ces nws txawm tig loo rov qab los. Los tso es mam li ho nrhiav ob peb leeg ua khub mus vim txoj kev khawb kub no mas yog khawb av xwb ces hnyav thiab lauj, koj khawb tau los ho yuav tau nqa tau luag los thiab. Ces txawm fiv yeem tag ces nws mus xyuas muaj ces nws txawm tig loo rov qab los tsev lawm uas tsis tau khawb no na. Tab sis nws kuj fiv ncaj rau qhov muaj lawm thiab los mas, ces nws thiaj li mus xyuas kiag ces muaj ces nws txawm tig loo rov qab los lawm. Lub sij hawm thaum uas nws tig loo rov qab los lawm lauj ces txawm cia li ho muaj kiag uas xyov yog leej twg li thiab na, txawm muaj kiag ib pab txawm cia li ho mus muab khawb tsuag tsuag tag nrho ces twb ho muab nqa los lawm tag lawm thiab. Vim txoj kev mus khawb kub no mas tsuas yog xiam pliam mus nyiag khawb xwb ces ntshai nom ntshai tswv, ces kuj yog nyiag khawb me ntsis nraim nkoos, me ntsis ib nyuag pliag lossis ib nyuag chim ntawd xwb, tsis nyob ntev, txawm muaj los tsis tau khawb ntev li thiab no na. Ces nws mus txog ces xyov yog leej twg twb ho muab khawb tag lawm ces twb tag qhov muaj lawm ho twb tsis muaj lawm thiab lauj. Ces zaum no nws kuj xav tias ab twb tsis yog yus khawb ces ua cas fiv yeem tag twb muaj es ua cas ho los tsev rov qab mus txog xwb ces leej twg twb muab khawb lawm thiab ces kuj tsis yog yus khawb ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces ntawm qhov uas fiv yeem no ces tej zaum nyaj nws kuj yog ib qho uas ho yuav tag mus xwb, vim tsis yog yus khawb yus tsis tau noj thiab. Ces tej zaum nyaj tej laus lawv ho yuav nkag siab txog qhov no thiab no na, vim lawv tsis pov hwm pov yawm es twb ho muaj lwm leej tus mus muab khawb mus muab nyiag lawm thiab. Ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi rau yus tus kheej ces kav liam. Ces nws txawm xav li no ces txawm tsis pauj thiab no na. Ces nws los nyob tau muaj ob peb nyuag hnub kiag xwb tsis tau ntev kiag li thiab no na, raws li tus phooj ywg no hais. Ces los nyob tau muaj ob peb nyuag hnub xwb ces ua li cas nws mus pw, pw tsaus ntuj. Ces nws mus pw ces ua li cas lub ntuj tsaus pw kiag xwb ces ua cas txawm pom kiag uas ib yawg ncaj qha los hais rau yawg hais tias, tus phooj ywg no hais tias, koj tshuav kuv nuj kuv nqi ntau heev, koj cia li tuaj them na, koj tsis tuaj them mas kuv yuav tsis txaus siab rau koj li. Ces txawm los hais ces nws kuj xav li saum uas neej nyob no hais tias, uas yus tsis tau tsaug zog no na, saum uas yus tseem nyob no hais tias, ua li cas es tshuav nuj tshuav nqi dab tsi? Kuv tsis muaj nuj muaj nqi dab tsi li, es koj ho hais li ntawd yog tshuav nuj tshuav nqi dab tsi? Ces nyob li tus yawg uas los hais ntawd mas nws tias, koj sim xav seb yog nuj nqi dab tsi xwb. Koj yuav pauj, koj yuav muab thiab tsis muab los nyob ntawm koj na, tiam sis yuav tsis txaus siab rau koj li na, rau qhov koj ho tshuav kuv nuj kuv nqi ces koj cia li tuaj them kom tag xwb. Ces txawm npau suav li no xwb ces nws txawm cia li ho hnov dheev los no na. Ces kuj txawv kawg nkaus, tiam sis peb Hmoob pheej hais tias, tej laus hais tias noj tsau ces npau suav ntau thiab yom. Kuj yog npau suav mus mus los los tej nyuag qhov phem qhov zoo li yeej muaj tag, qee qhov ces kuj tshwm sim thiab los mas, qee qhov ces kuj tsis tshwm sim thiab ces kuj xav tias niag npau suav xwb ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces ua li cas hmo twg hmo ces pheej yog npau suav li ntawd, pheej yog los hais tas li li ntawd thiab xwb no ne. Los teb tus yawg uas txaus ntshai kawg nkaus mas pheej los hais li ntawd xwb. Ces nws mam li tau muab tham rau cov laus cov niam cov txiv mloog ces lawv kuj hais tias, yog li koj mas koj ua tib zoo xav seb koj puas tau fiv yeem. Yog hais tias koj fiv yeem lawm no mas koj yuav tau pauj na, li koj mas tej zaum yuav yog fiv yeem lawm ntag. Tej laus ua tej laus ib txwm hais, tej laus ib txwm coj noj coj ua yom, ib txwm ntsib los ib txwm paub los lawm ces lawv ho paub thiab no na. Ces lawv txawm hais li no rau nws, ces kom nws cia li ua tib zoo xav tej zaum nws tau fiv yeem uas tau taij tej laus tau fiv cov laus. Yog tau taij lawm ces nws cia li mus pauj thiab xwb, yog tsis pauj mas lawv hais li ntawd mas tej zaum yuav tsis tau thiab. Vim tej laus ib txwm ua los yog koj fiv yeem koj tsis pauj ces yeej tsis tau li ntag, ua rau yus ho cia li yuav muaj mob li thiab no na. Ces tus phooj ywg no nws hais nws mam li xav xav ces nws mam li xav tau tawm tias, Ub, yog fiv yeem xwb ces tsis tau fiv qhov twg li ntag ne. Nws tau mus fiv uas khawb kub ntawd xwb, tiam sis lawv twb muab khawb tag lawm thiab no ces nws thiaj li tsis paub no ces kuj tau tham tham li no rau cov laus. Cov laus hais tias, Ub, koj fiv lawv lawm ces koj tsis khawb los kawg koj mus fiv lawm, ces lawv khawb lawm koj yuav tau mus pauj lawm, tsis pauj mas tsis tau li na. No ces nws txawm cia li ho xav hais tias twb tau thov lawm thiab, ces txawm ho tsis tau khawb, lwm leej lwm tus khawb los kav liam, ces nws txawm twb mus pauj lawm thiab no ne. Nws txawm npaj loo ces nws txawm mus pauj kiag lawm thiab ntag. Ces nws pauj kiag tag los los xav tias ntshe pauj tag lawm ces ntshe nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Tej nyuag teeb meem tej nyuag dab ntub npau suav ntawd xwb ces ntshe yog tshuav qhov nyuag yus tsis pauj xwb. Ces pauj tag lawm ces ntshe yuav ib tag ob tag nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ne. Ces pauj tag ces lub sij hawm thaum uas nws los txog ces los pw ces kuj uas zoo pw tau zoo pw li peb Hmoob pheej hais ib nyuag hmo ntawd thiab xwb ntag no ne. Ces dhau kiag qhov ntawd los ces hmo ob kiag los mus xwb ces hu tsis paub hais, raws li tus phooj ywg no hais, pw kiag xwb ces nws lub zos ua vos hav tsawv ces nws tus txiv ntxawm nyob kiag ntawm uas hauv vos hav ntawd sab tid. Mloog ces hnov uas nws ob tug txiv ntxawm mas yug tau ob tug aub thiab, hnov uas ob tug aub tom zaj qees ces tig rau pem uas hav zoov ces tom heev zus heev zus ces tig loo los rau uas hauv vos hav ces ntab plaws mloog tus aub tom tig zus tig zus los mus li ntag no ne. Ces ncaj qha los rau ntawm uas qaum tsev ces muaj tsob xyoob los kiag ntawm qaum tsev ntawm tsob xyoob nkag plaws ntawd ces ncaj qha los ntag. Los mas tej tug txawv tsis txawv txaus ntshai li tsis txaus ntshai li ntag no ne, piav tsis tau qhov ntawd li, raws li tus phooj ywg no hais. Ces txawm ncaj qha los hais tias, koj tshuav kuv nuj kuv nqi mas tsis txaus lub siab li, tej zaum yuav coj koj mus tham plaub tham ntug thiaj li yuav tag, yog tsis li ntawd mas tej zaum yuav tsis tag yuav tsis zoo siab li ntag no na. Ces nws yeej nco ntsoov, nws yeej hais tias nws yeej nco ntsoov hais tias tej laus hais tias yog fiv yeem ces tshuav yeem xwb ces nws yeej nco ntsoov hais tias pauj yeem lawm thiab. Ces nws yeej hais kiag rau yawg ntawd hais tias, au, es koj nuj koj nqi ua li kuv twb them tag twb pauj tag lawm es koj tseem yuav tshuav dab tsi thiab? Qhov ntawd mas tsis txaus siab li thiab. Vim rau qhov kuv nyob kuv, kuv tsis tau thab koj, koj tuaj thab kuv lawm. Plaub ntug tham tsis tau tag, mas tej zaum ntshe yuav coj koj mus tham xwb thiaj tag, tsis tas li ntawd xwb mas koj poj niam me nyuam los yuav coj mus li thiab no na. Ces o, los sib hais ces tsis tau li thiab, hais me ntsis li ntawd xwb ces rov lawm ntag. Ces tsis tau zoo nyob li thiab lauj, hmo twg hmo los li, tsis yog hais tias yuav li ntawd xwb ces tag li thiab no ne. Ces hmo twg hmo los li txhua txhua hmo ces yeej hnov aub mas tom zaj qees ces aub mas tig zus tig zus pem nrab, pem uas qaum tsev ces tig los mus rau qab tsib taug uas tus txiv ntxawm ob tug aub ntawd ces ncaj qha los ces hnov aub mas tom zaj qees los mus li xwb ntag no ne. Ces los ntawm qaum tsev muaj xyoob muaj tsob tsawb nyob ntawd ces hnov uas nkag plaws qhov ntawd los li ntag, yeej hnov ntsoov pw kiag nce kiag saum txaj pw xwb ces yeej hnov los li lawm ntag no ne. Mas nws los mas los nkag plaws hauv tsev ces ncaj qha los ces los tsawg zaus los yeej los hais tias, koj tshuav kuv nuj kuv nqi ntau lawm, tej zaum kuv yuav coj koj mus, coj mus hais plaub coj mus sib tham mas thiaj tag li xwb no ces hais npaum li cas los nws tsis tseev li thiab ntag, hais tias tau them tau pauj lawm los nws tsis tseev li lawm thiab ntag. Ces tsuas niaj hmo niaj hmo los mas tsuas pom los mas yuav coj mus li xwb no mas tsis tau zoo pw li ntag. Los ces los heev zus los ces los hais hnyav zuj zus li lawm thiab ntag no ne. Ces o, ua li cas los kuj tsis tau li thiab lauj zaum no, vim hais tias twb pauj tag them tag lawm los tsis txaus siab li thiab. Qhov niag uas yus thov yus taij yus fiv yus thov kom tau ntawd yus twb tsis tau noj tsis tau siv, yus tsis tau muab, yus twb tuaj yeem mus pauj lawm los pauj tag los xws li yeej tsis txaus siab li thiab ntag, hais tias yus yeej tsis tau muab tsis tau them thiab, txawm li ntawd los yeej tsis txaus siab li thiab, vim tshuav plaub tshuav ntug ntau yuav coj mus hais plaub hais ntug li thiab no na. Mas qhov loj mas vim rau qhov hais tias peb Hmoob txoj kev li kev cai uas peb ib txwm tham los mus, vim rau qhov tej nyiaj tej kub lossis tej qhov txhia qhov chaw nyob rau nruab tid tsis hais txhua tsav txhua yam no mas ua peb Hmoob pheej nws yeej yuav muaj nws ib tug tswv kav ib tug tswv tuav li thiab lauj yom. Ces vim pheej mus muab luag tej khoom los npaum ub npaum no, txawm koj mus fiv tej niam tej txiv tej pog tej yawg los, qhov no yog tso kom lawv pab pov hwm pov yawm yus xwb. Es yog koj fiv kom tau tsiaj tau txhu tej nyuag no xwb mas tej zaum yog yus tej thiab yom, lossis kom pab pov hwm pov yawm yus no mas yog yus xwb ces tej zaum yus pauj tej niam tej txiv ces tej zaum ntshe yuav tag thiab na. Tiam sis vim tej niag uas qhov nyiaj qhov kub los tej qhov txhia qhov chaw uas peb Hmoob pheej hais toj roob zeb tsuas tej no ces nws yeej muaj nws tswv kav nws muaj nws tswv tuav li thiab lauj. Ces koj tau mus taij lawv ne, koj tau mus thov lawv. Tiam sis koj mus taij mus thov los tsis yog koj mus muab thiab, lawv lwm leej lwm tus tau mus muab tau. Ces vim yus ho txawm mus qhia hais tias yog yus thiab lauj, mus fiv mus thov kom tau yom, ces yus tseem ho mus qhia yus rau thiab lauj. Ces tab tom ua rau uas tej tswv tuav uas tej me khoom tej nyiaj tej kub no, tej qhov nyiaj qhov kub no nws paub hais tias yog yus lawm thiab. Vim mus nyiag lawv tug mus txeeb lawv tug, luag yeej muaj luag tswv tuav, luag yeej yog luag khoom. Yog cia li mus khawb xwb no mas kuj ho sawv daws yeej khawb khawb thiab tsis muaj dab tsi thiab los mas. Raws li sawv daws ntaus nqi ces tej nyuag uas mus es av pob txhub tuag lauj, tej nyuag mus muaj teeb meem li no ces ua sawv daws pheej hais vim tus tswv ntawd tsis txaus siab lauj, vim pheej mus phov luag lauj, mus nyiag luag tug ces luag thiaj pheej coj los coj npaum ntawd los vim tsis ntshai thiab no na. Ces qhov no ces vim yog uas luag teej luag tug, es koj pheej mus nyiag los koj pheej mus muab khawb los lawm. Es npaum li ntawd los yus tsis hais tias cia li mus khawb thiab yom, yus tseem mus fiv yeem, yus tseem mus qhia yus hais tias mam li pauj thiab lauj, tau lawm ces mam pauj thiab lauj. Vim yus tsis yog yus niam yus txiv yus pog yus yawg ntiag tug thiab, ces yus tsuas yog mus fiv mus qhia rau lawv thiab xwb no na. Ces thiaj li tab tom mus ua rau luag paub lauj, zaum no mus nyiag luag teej luag tug mus coj lawv li los lawm. Ces yus ho yeej pauj lawm los yus tsuas yog pauj yus niam yus txiv yus pog yus yawg thiab xwb. Ces coj luag tug los ces luag thiaj li los hais npaum li cas los tsis tseev vim yus qhia rau. Paub hais tias yus yog tus mus muab los, paub tias yus yog tus uas mus nyiag luag tug los lawm, muab luag tej khoom tej vaj tej tsev, tej qhov txhia qhov chaw tsoo pob puas mus muab nqa los tag, ces luag thiaj tsis tseev li thiab no na. Ces ub thaum zoo li no yom, ces koj yuav pauj tag los pauj tej niam tej txiv ces lawv tsis txaus siab li thiab no ne, tus phooj ywg no hais. Ces li cas los yuav coj mus li xwb ntag, yuav coj mus hais plaub hais ntug xwb ntag. Muab xav mus los ces zoo ib yam peb tib neeg no kiag es koj mus ua plaub ua ntug rau luag lawm ces luag yuav coj mus li thiab xwb ntag no. Ces ub tsis tau li ntag na. Thaum no ces ua peb Hmoob hais, tus phooj ywg no hais ntoj hneeb nthuav yaig yom, tus phooj ywg no hais, ua li cas saib li cas, tus ho tias txawj keb txawj ua li cas los ua txhij ua txhua li ntag, kawg lub tswv yim li ntag ne. Koj yuav ua npaum li cas los tsaus ntuj pw xwb ces tsuas hnov mas aub tom zej qees ces los mas ncaj qha mas tsuas hnov uas yeej los nrov xuav los li lawm ntag. Ces los tham tas li li ntawd xwb, los hais tas li li ntawd xwb ces heev zuj zus li ntag, tsis tau zoo nyob li lawm. Yus mloog yus ces xws li yus ces pheej ntshai pheej txhawj tas zoj tas zog ces zoo nkaus yus cia li ho pheej ntshai zuj zus ntshai zuj zus li lawm thiab, lub zog los zoo nkaus qaug zuj zus li lawm thiab no na. Ces kho npaum li cas saib npaum li cas los kuj tsis tau keb, tus txawj ho hais tias txawj daws npaum li cas, tej uas txawj neeb nthuav yaig ntawd txawj daws npaum li cas los kuj daws tsis tau li lawm thiab lauj zaum no. Ces hmo twg hmo los ua li cas los tsis tau li thiab raws li tus phooj ywg no hais. Zaum no lauj, twb pauj tag nyiaj txiag xyab ntawv, tej yeem no pauj tag los tsis txaus siab, ho tej txawj ntoj neeb nthuav yaig tej uas txawj daws txawj hais txawj mus ntxias mus keb mus daws no los hais tsis tau li lawm thiab yuav ua li cas lauj. Zaum no ces ua li cas txhia niaj txhia zaus mus khawb lossis mus fiv rau lwm qhov kuj tsis muaj teeb meem npaum li no thiab ua cas zaum no es ua cas ho yuav mus heev tag npaum li no li. Tsis paub yuav ua li cas li lawm, tw kev tag lawm. Raws li tus phooj ywg no hais na, kuj yog nyuam qhuav kiag lub xyoo tshiab no kiag thiab xwb ntag, tsis tau ntev li os. Lub xyoo tshiab no uas yog lub 11 hlis ntuj no kiag thiab xwb ntag. Ces los txog rau hnub vas thib uas 15 16 los mus rau vas thib 20 ntawd, ces kawg lub tswv yim li lawm ntag, los heev zuj zus li lawm xwb ntag no ne, tsis tau tes li lawm. Tiam sis peb Hmoob cov coob tej zaum ib txhia ho yeej paub lawm thiab yog. Ces tus phooj ywg nws hais tias, ua kawg nws lub laj lim tswv yim tsis tau lawm, vim rau qhov nws ho yuav nws poj niam thiab lauj, ces nws poj niam kuj ho yog ib tug ntseeg thiab. Ces tsis tau tes, ces txog kawg nws thiaj xav hais tias, yog ua npaum li no tsis tau lawm, fiv yeem pauj yeem npaum li no tsis tau lawm, ho mus hais daws npaum li no tsis tau lawm ces kawg tshuav tib txoj kev es ntshe sim mus ntseeg seb puas zoo. Ces nws thiaj txiav txim siab hais tias cia sim no ne. Ces ua li cas kawg lub tswv yim lawm ces nws thiaj li ho tau tig kiag los hais tias txiav txim siab ntseeg, vim yog kawg tsis ntseeg ces yuav coj kom tau li thiab xwb ntag, poj niam me nyuam los yuav coj kom tag mus li thiab, vim tshuav plaub tshuav ntug, tshuav nuj tshuav nqi yuav coj mus hais kom tas li thiab xwb no. Ces nws thiaj txiav txim siab hais tias los ntseeg kiag rau hnub thib 20 no. Ua li cas lub sij hawm thaum uas nws los ntseeg kiag ua li cas tsaus ntuj nws mus pw kiag ces txawm cia li rov qab hnov los kiag thiab ntag no ne. Thaum uas nws pw kiag lub ntuj rov qab tsaus, txiav txim siab kom uas cov xib hwb txwj laug lawv tuaj muab uas peb Hmoob dab qhuas xwm kab tej tshem kiag pov tseg tag nrho, ces txawm hnov kiag rov qab los li qub thiab ntag no ne. Tiam sis vim rau qhov los ntseeg tshiab tshiab thiab lauj, tiam sis ho yog yeej paub, yeej hnov ua ntej los lawm thiab, ces ho cov xib hwb txwj laug los ho qhia qhia thiab no na, tus phooj ywg no hais. Ces hnov rov qab tiaj lias los li qub los ntag, ncaj qha pem qaum tsev nrov khuav los. Ces los ces nws yeej hnov ntsoov los ces nws txawm cia li ho yeej paub thiab, tej xib hwb txwj laug yeej qhia thiab ces nws txawm cia li tig loo thov, thov Vajtswv thov ntuj thov teb pab. Ces nws thov kiag tag nrho xwb ces hnov uas nrov rhev tag nrho npaum nkaus xob tua kiag es nrov rhev uas nrov qeeg kawm xwb ces ua nws ceeb tib plhaws muab pam tuam kiag sawv tsees los zaum kiag. Ces ua li cas yuav mus nrov txawv tag npaum li no nrov rhev xwb, av qeeg nkaus xwb. Ces nws mam li tawm plaws mus nraum zoov mus saib kiag nraum zoov na ua li cas qaim hli nrig ho hnub qub dawb vog xwb tsis muaj dab tsi, ntuj tsis los nag. Ua cas xob ho mus xa nrov pes rhe li ntawd li no ne. Ces nws mam li tiaj lias nraum zoov rov qab los txog ntua ces nws mam li los xav xav hais tias, ua li cas ho yuav mus heev tag npaum li no, npaum nkaus xob tua xwb es ua cas nrov rhev mas yees lawm dua ntais puag nraum roob ntxees plaws rau sab puag nraud li lawm thiab no. Hnov ua nrov rhev ntxees plaws sab nraud no, nws ua lub caj roob ces ntxees plaws nraub qaum roob rau sab nraud lawm thiab. Ces nws mam li los zaum xav xav tag tias yog vim li cas los ua cas ho yuav mus zoo li no. Ces nws mam xav xav tias, o, yog vim uas yawg niaj hmo niaj hmo los hais tias tshuav nuj tshuav nqi ntawd es kuv thov Vajtswv sav. Ces nws xav kiag li no, yog lawm lauj. Ces kuj pw kiag hmo ntawd dhau los ces kuj xav tias txawv dhau lawm ua cas ho yuav mus nrov tej zaj li ntawd thiab, tsem rov qab los thiab. Ces dhau kiag hmo ntawd los ces nrov tag li ntawd na, tus phooj ywg no hais ces los mus hmo thib ob thib peb dhau los mus ces txawm cia li tsis pom los li lawm no na. Mas nrov av qeeg kaws ntxees plaws roob rau sab nraud lawm ces yog ntawd ces ib qho ces ntshe tuag lawm, qhov ob ces ntshe nws chim dhau lawm, ces ntshe nws thiaj li nthe tib zaj khiav ntawd rau sab nraud los kuj paub tsis tau. Ces nws txawm cia li dim plaws qhov ntawd los lawm no na. Mas qhov no mas kuj yog ib qho xwm txheej yog, kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Raws li tus phooj ywg no hais, tej zaum nej coob leej coob tus uas kuv dab neeg tub Yaj Sab muab tham ua xov xwm tham ua xwm txheej nej kuj xav tias hais npaum ntawd ua cas tsis pom, thiab hais npaum ntawd ua cas ho tsis hais npe thiab. Tej zaum kuv yuav muab tsis hais, tsis muab hais rau peb sawv daws yom. Tiam sis yog nej ho leej twg ho tias ho xav paub thiab lauj, xav tias dag thiab lauj no los, nej ho tuaj kuv mam coj nej mus nrog tus phooj ywg no tham los tau thiab yom. Mas qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus. Kuv yuav tsis muab nws lub npe hais rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog thiab, vim rau qhov koj ho yuav muab tham, cuag li ho yuav muab hais rau nraum toj nraum pes. Tiam sis ua cas ho yuav muab tham thiab, vim qhov no tsis yog yuav muab rhuav ua dog ua dig, yog muab ib qho muab tham ua kev paub rau peb txhua leej txhua tus, yuav tau khaws ua ceev faj khaws ua kev paub thiab yom. Tsis yog ho yuav muab hais ua dog ua dig, yuav muab rhuav npaum ub npaum no. Es qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas dhau los kuv muab tham raws li tus phooj ywg uas muab tham rau kuv tau hnov no. Es kuv muab tham rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog, sawv daws yuav tau khaws ua kev ceev faj kev paub rau yav tom ntej. Es tsam ib ntsis ho yuav tau ntsib tej nyuag xwm txheej uas zoo li no thiab. Es qhov no kuv muab tham rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog li no xwb yom. Ua tsaug ntau.